Làithean na h-àrd-sgoil, nach iad a bha math, a' gabhail spòrs le do charaidean, a' coiseachd bho chlas gu clas. Is e a' chiad latha de bhliadhna ùr a th' ann de sgoil às dèidh na samhraidh. Ciamar a tha thu a' faireachdainn mu dheidhinn àrd-sgoil ùr a thòiseachadh? Tha mi cho air bhioran. Chunnaic mi gu bheil tòrr tidsearan a' teagasg tòrr different cuspairean anns a' Ghàidhlig. Seo Teagasg Baile Dhubhthaich. Ò, tha Gàidhlig agam a-nis. Ann am Baile Dhubhthaich, tha còrr is 500 sgoilearan anns an acadamaidh. Leanaidh sinn Dara is a caraidean fhad 's a tha iad a' tòiseachadh air an t-slighe. Madainn mhath a h-uile duine, tha mi an dòchas gu bheil sibh deiseil airson bliadhna ùr de ionnsachadh. Tha mi an dòchas gu bheil sibh uile gu math, is mise Miss Robertson. Tha sinn a-mach air stùin, dìreach airson deiseil airson an leasan. Agus 's e neach buidhe dhut abairt na seachdain. Nise, tha fios agam gu bheil e dìreach beagan tràth a-staigh dhan bhliadhna, ach tha mi an dòchas gun dèan sibh obair dachaigh. A bheil e a' còrdadh riut Gàidhlig a dhèanamh anns gach cuspair? Tha e a' còrdadh rium, ach cha do thachair mi air tidsear eile seach Miss Robertson fhathast. Tha mu 60 bun-sgoiltean agus àrd-sgoiltean air feadh Alba a' teagasg tro mheadhan na Gàidhlig, le còrr is 11,000 sgoilearan a' dèanamh Gàidhlig anns an sgoil. Mi cho duilich, mi cho duilich, tha mi seo, tha mi seo, tha mi seo. Nach e an aon tidsear a tha sin? Tha mi a' smaoineachadh gur e. Ciamar a tha a' chiad latha agad a' dol? Tha e a' dol gu math, ach tha dìreach aon tidsear againn. Ok, ok, mi cho duilich mu dheidhinn sin. Ok, 's e cruinn-eòlas a th' ann an leasan seo, agus an-diugh, ionnsaichidh sinn mu dheidhinn an Titanic. Tha e math a bhith a' dèanamh an cuspairean anns a' Ghàidhlig, ach 's dòcha bidh tidsear eile againn san fheasgar. Gu mì-fhortanach, tha an àireamh de thidsearan aig a bheil Gàidhlig air a dhol sìos agus a-nis tha cùisean gu math duilich. Ok, ok. Ok, class. An aon tidsear a tha sin? Yeah, an tidsear. Is cò na tidsearan a th' agaibh? Cruinn-eòlas, tha Miss Robertson, Ealain, Miss Robertson. Gàidhlig, Miss Robertson. Beurla, Miss Robertson. Yeah. Cleasachd, Miss Robertson. Agus coimpiutaireachd, Miss Robertson. Yeah, so tha dìreach aon tidsear againn. Agus tha sibh uile gu math. Tòisichidh sinn le leumannan rionnaige. Ok? Trì, ceithir, aon. Agus suas. Ok. Agus sìos. Agus suas. Agus sìos. An e dìreach thu fhèin a tha a' teagasg Gàidhlig an-dràsta? Uill, b' àbhaist dha barrachd tidsearan a bhith againn, ach chan eil gu leòr againn a-nis, agus mar sin, feumaidh sinn barrachd obair a dhèanamh is barrachd clasaichean a thoirt, agus 's e mi fhìn a tha a' teagasg cleasachd, ealain agus cruinn-eòlas, a bharrachd air Gàidhlig cuideachd. Agus tha e math oir gheibh sinn barrachd obair, ach tha e a' toirt buaidh air na cloinne agus an t-ionnsachadh aca. Feumaidh sinn tidsearan a-màireach.